Chwrai chikon chikon rok naidi bwswk kosto khe laiwi tongkha. Cycle sani laigani moto liya. Tini nirok oro twmani bangwi kuthum laikha, twma samungni twigwi kuthum laikha, twmani bangwi nirok oro da kisa nini porichoi rogwi, nini sinimung rogwi, nirokni birman tamo bono kisa sai khna rw di. Ani bumung Anjali Jamatia, ani para Khapar para. Chwng oro ma kuthum laimani no, watwi kisa phaikhe no twi longwi, lama bo laimaya, kheto bo lili, semani singno kheto khotuma khlai laiya. Bono bahai khe amo o twi no rohogwi oroni borok rokno, elakani borok rokno kheto rok de khlai rwmano, bono salaiyani bangwi chwng kuthum lai. O, hwnkhe nirok swba bai salaigani hwnwi tini kuthum lai khna? MLA bai salainai hi kuthum laimani. Swba MLA kwlai? Kolani Rai. O, o, do. Hwnkhe nirokni parani bumung ba nirok bo ponchayat o khopjak bono kisa sai khna rwdi. Khamar para hwnkhe Khamar para, ponchayat bo Khapar para no. O, nirok hwnkhe omo kheto rokni ba lama rokni problem twigwi tini phailaigwi. Hwnkhe nirokni je kheto khaimaya wng tongnai ba nirokni o lama twi hing tongnai bwswk poribar o khopjak tong, botorokno kisa sai khna rwdi ta. Poribar ba kheto bo haino borok 150 rok bai se thangnai ya ko kani. Hai awar li li se bile. Semani sai phe se teibo kwbang lama bo haino hi kwtal sana rwma si thung si kwbai talsa si kaya kho. Lwse laimaya, chwrai rok bo school thangmaya, office khainai rok bo khaimaya, parani borok lwse laimaya mang si wnglai tongo. Hwnkhe para khung bwswk rok yang sing lai sojak no lama rok twi? Para khungtham khungbrwi se bile yang duki dukui jomudar soho si khopjak, para kaibrwi kaiba sing tong bile. Hwnkhe Kasa Chandra para, Khapar para, yang garing amo hinde tama Songkhola no tama hosi de bono. Darjeeling tila de ho. Office thangnai satro rok, office khainai rok tha si thangmaya ja. Kisa watwi phaikhe si the thangmaya ja mang si. Hwnkhe omo bisi bwswk jora twi omo hai je nirokni birman wngwi tongkha na? Tere lama phaikhe no omo hai wngla wngya aphano semani sing doro wngkuk ha. Semani sing hwnkhe para sai si longla ha. Hwnkhe age rogo le omo hai twi kwchaya na? Ehe, age rogo twi kwchaya, tak hwnkhe twi kwchagwi hi, o nok sai si longjak gwja si. Hwnkhe omo twi bomo hai khe bo jaga thejagwi bahai khe kwchai tongkha na bono nirok nini si bahai khe kwchai tongkha na? Omo age hinkhe o awar suja twi khe omo rel lama twi khe rohormani, tak hinkhe o omo nala no koi rogwi twlang thang thang khe no twi suja khe thang ya khe ayang digini twi se phirogwi ulta awaro haphai phigwi tabuk twi bathagwi twi thui tong ha, haikhe long phlajak wng tong ha para sa nwng. আমার নাম মোহনলাল সরকার, জগন্নাথবাড়ি গ্রাম সভা, ত্রিশাবাড়ি গ্রামের নাম। এটা হইলো জমায়েতটা হইলো জল যে জমছে, ট্রাইবেল, নন ট্রাইবেল সবার জমি জলের তলে। আমরা জলটা কিভাবে পরিষ্কার হইতো, আমরা এটার জন্য এখানে আইছি। তো ওই জলটা পরিষ্কার করার জায়গাটা হইলো ওই রেলের যে, এই যে খামারবাড়ি ছড়ার জলটা, রিং কালভার্টটা, এটা যাতে ওটা বক্স করে, এটার জল যাতে এই মাঠে না ঢুকে। হ্যাঁ, আর এই মাঠের জলটা যে বক্সটা আছে, এই পুবের বক্সটা দিয়া আলাদাভাবে দিয়া দিত লাইন করে এটা। এটার জন্য আমরা এখানে আইছি, জলটা যাতে আমরা পরিষ্কার, জমি যাতে করতে পারে সবাই।